Tes tes. Halo guys, ini suara asliku. Jadi kalau kalian lihat ini berarti kalian laki. Iya laki maksudnya. Ini suaraku sebenarnya guys. Maafkan aku jika kalian dekat sini kah? Astagfirullahaladzim. Aduh, oh ini aku dapat ID. Oh iya ya, dari teman ya. Masih dekat sini kah? Oh enggak. Monyet dekat sini. Ini dia. Oh mas, oh my god, astagfirullahaladzim. Tapi masalahnya masih di situ. No. Mama. Oke, coba buka sini ya. Tidak ada barang. Dekat sini ada kah? Tidak ada. Dekat sini. Oh, dekat sini kah? Tidak. Monyet. Astagfirullah. Oke, dia aja ambil. Aku mau mas. Oh yaudah, nggak apa-apa kan aku cowok. Ini lah pocongnya. Wow, ganteng. Mam. Yes, alhamdulillah. Rezeki anak baik, rahasia. Oh ya, rahasia betul. Resepsionis. Awas ya, kalau ada ambil ya. Kontrol. Hati-hati Alfani. Udah dekat sini. Bentar. Enggak dibuka kan? Enggak dong. Masa kalau dibuka? Mata telah sudah Alkisah kami. Anja. Astagfirullahaladzim. Tapi kenapa lo bisa mati? Tapi nggak apa-apa, ayo kita ulangi lagi. Siapa tahu tadi didorong sama teman. Let's go. Kita main sama ini. Alhamdulillah cukup. Semoga nggak mati lagi ya guys. Oke? Amin. Oh ya, jangan lupa guys, like and subscribe. Ting. Yang tertinggal. Di mana ya? Oh, kira setan. Ternyata manusia putih. Dia ada di sini. Pasti pocongnya datang. Berarti kita tunggu aja dong di sini berarti. Di situ nggak ada nih. Aduh guys, lapar gue. Tapi aku belum facelift. Mana hantu? Mana hantunya? Mana pocongnya? Mana pocongnya? Potong. Pocong. Meja dokter. Semoga anda ya kayak apa? Sekarang ada hantunya. Mama, buka. Oke, buka. Makasih. Buka. Tutup. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Oke, sudah hilang. Mama. Bentar kita sembunyi dulu.
Ngapain dah itu sambil berhadapan? Sekitaran sini aja enggak sih? Takut kau. Masuk sini lah. Ayo masuk. Kontrol. Ayo masuk. Ayo masuk. Astagfirullah. Siapa ada itu? It's beautiful and my. Oh itu. Menara time. Letakkan. Ambil. Oke. Cepat guys, ambil. Oke. Cepat foto. Yes. Mati lagi wacangnya. Yes. Rahasia. Di sini mati. Jadi kita harus lebih hati-hati. Yang takutnya kita sekarang lebih hati-hati guys ya. Cari resepsionis. Awas ya di sini tiba-tiba muncul. Maaf guys kalau gue sering mati. Resepsi. Hati-hati guys. Tutup dulu pintunya. Tapi aku takut. Tiba-tiba dia kagetin kan tiba-tiba. Ya hati-hati cok. Mama. Jangan dibuka ya. Jangan dibuka. Lecet. Ini rumah. Jangan dibuka. Astagfirullahaladzim. Ganteng banget. Astagfirullah. Jangan dibuka. Hampir aja dibuka ya. Ya kan. Hagus Stefer. Ada botol. Cepat. Kejar. Mana pocongnya? Dekat sini mana? Mana pocongnya? Alhamdulillah, bacon dapat. Maaf ya leverage. Dikejar. Masa pocong segitu? Ya ampun. Lari semuanya lari. Jangan ada koin. Pentingkan lari, jangan lari. Jangan kebalik gak sih? Tungguin kek. Kasih. Mama, lari dulu. Bau kencing. Aku nggak kaget. Kaget, tapi bohong. Kita ikutin van aja, siapa tahu dia aneh. Ikutin van. Oh itu dia. Ayo van. Mati. Marua. Cek. Cepat van. Bye pocong. Kita ada di ruangan putih. Alhamdulillah wa syukurillah. Bersyukur karena ya Allah. Oh ya, ngomong-ngomong, ini aku dibantu sama abangku, jadi nggak apa-apa kok. Aku dibantu sama abangku, walaupun suaraku seperti anak kecil. Hehe. Jadi sudah guys. Jadi selamat tinggal dan goodbye.